Nomber di Gobierno di Aruba, Minister President y Minister di Cultura, nos kier a desea famia di nos baluarte cultural, Mister Robert Jeandor, forsa den e momentonan aki. Nos a sigui instruccionnan di di Minister di Cultura y Minister President y alabes Minister Presidente pa duna tur e cooperacion posibel na loke ta trata e preparacion di e despedida di loke ta Robert. Pakiko? Pasobra Robert ta un baluarte grandi, nacional no solo y internacional. Den transcurso di dianan, es for di dia diesshete cu nos a ricibi e noticia, e noticia tristo cu Robert no ta ei mas cu nos, a cuminsa e preparacionnan pa loke ta trata hunto cu su famia, hunto cu un comision cu nos a hinca den otro pa por presenta algo pa pueblo por despedi di Robert na e manera cu Robert mester, e balor cu Robert tin. E team di smaak conhuntamente cu gobierno y famia y eventologist den e caso aki nos lo ta coordinando e e e sinfonia di un leyenda manera Robert Jandor. Akinan nos ta bai tin un homenahe musical cu lo bai sosode durante djabierne atardi. Pa loke ta Robert y su solo banda show conhuntamente cu e Shares den e caso aki ta sali for di Aruba Entertainment Center. Publico presente por bin despedi y esey ta eigenlijk e intencion di esaki tambe pa bin despedi di Robert y tambe esunnan cu ta desea cu ta participantenan cu a participa sea cune den carnaval pa hopi aña gusta su musica por uni nan mes patras di e trailer di Solo Banda Show pa disfruta y celebra e bida di Robert pa Riba un ruta cu mas di 30 aña el a el a sa di deleita e pueblo di Aruba cu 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 su musica. Ora nos yega na altura di Cas di Cultura, aki nan lo tin e homenahe musical y e parti protocolario cu lo sosode den cual cu ta bay tin diferente discurso di famia, amistadnan, grupo di carnaval den e caso aki cu ta Los Laga Bay, dirigentenan di Los Laga Bay, Stichting Musica, Stichting Smaak, E mandatarionan ku lo bai tira nan diskurso, nan palabra na na den e kaso aki na famia di Robert i invitado i familiarnan di Robert. Durante e anochi di esaki te ku nuebor e despedida aki lo por tuma lugá. Henter pueblo di Aruba por bin i ta p'esei mes a hasi esaki na Kas di Kultura pa henter pueblo di Aruba por bin despedí di dje. Si ta asina ku awe nos ta tin un reunion mainta trempan na e ofisina di smaak na unda ku a sinta ku diferente stakeholders pa ku e entiero di señor Robert Chandor i na unda ku mane ku boso sa kaba djabièrnè ta bai tin mane un semi parada den su honor i na unda ku Despues di e reunion nos a sinta huntu ku DOW pasobra esei ta bai e parti di KPA ku DOW pa e seramentu di kaminda na unda ku a disidí ku desde di entre 2 or pa 2 or i mei lo bai over na sera e kaminda ke men kòrda ku esaki ta bira e ruta di parada eskolar ke men nos ta kuminsá na sali KPA huntu ku DOW pa kumsa pone afzet materialnan tur kaminda i na unda ku di Stadionweg pa 4 or djatardi ta poni ku e parada mester sali i yega 5 or na Kas di Kultura. Ke men tur hende tene na kuenta ku entre 2 or pa 2 or i mei kaminda lo bai wòrdu será, pero nos lo anunsi'é tambe ariba nos retnan sosial konhuntamente ku DOW, asina e pueblo ta informá. Kòrda ku ora e sali bai for di Entertainment Center e ta sigui bai den direkshon di e rotonde di Banco di Caribe, djenan e ta bira bai bo man man robes, kòrda e tur loke ta tráfiko e tre e dos e tres pida rotondenan lo por keda funshoná, pero manera ku e stut pasa e drenta Vondelland e kaminda ei nan ta wòrdu será ki men bo no tin entrada mas pa drenta Vondelland i na unda ku segun e parada ta pasa na kada krusada lo zòrg pa sera esaki asina ku e parada por pasa trankil i esnan ku lo kier wak e banda di kaminda lo por bin un tiki mas trempan i ora por mak mei e parti aki. Pa 5 or e ta pone pa e yega na Kas di Kultura dus ta purba di tene tur kos na tempu. I na unda ku nos kier a bisa tin sufisiente, na Kas di Kultura tin sufisiente lugar rònt pa parkeo, parker bon i duna tur hende un chèns pa por bin asina i despidí di Robert Chandor.